Кӗр мӑнтӑрӗпе хресчен ӗҫ тапхӑрне пӗтӗмлетет. Республикӑри уйсенче вырма вӗҫленсе пырать пулсан та техника сасси илтӗнме пӑрахмасть-ха. Аграрисем суха тӑваҫҫӗ, ҫитес тапхӑра хатӗрленеҫҫӗ. Лашапа виҫӗ-тӑватӑ сехет тумалли ӗҫе халӗ тимӗр утпа 15 минутра пурнӑҫлама пулать. Техника прогресӗ кӳрекен ырӑлӑхпа савӑнатпӑр пулсан та асатте-асаннесем ӗлӗк мӗнле тар тӑкнине манмалла мар. Ҫав тапхӑра илсе ҫитерес, ҫитӗнекен ӑрӑва ҫӑкӑр тутине туйма май парас тӗллевпе Вӑрмар тӑрӑхӗнче авалхи йӑласене пӑхӑнса суха ӗҫне туса кӑтартрӗҫ. Аслисем те, ҫамрӑксем те Мӑн Элмен ялӗ ҫывӑхне пуҫтарӑннӑ. Кам авалхи вӑхӑтри ӗҫ хатӗрӗсемпе паллашасшӑн, кам вара хӑйӗн ачалӑхне таврӑнса аса илӳ ҫӑмхине сӳтесшӗн. Эп хам та ҫурлапа тыр вырма ҫӳренӗ ача чух. Илсе тухнӑ пире, килте лартман пире те. Питӗ тӗрӗслерех ҫӳретчӗҫ. Хыҫҫӑн таса пултӑр тесе, тирпейлӗ пултӑр тесе хыҫҫӑнах пуҫтарса пынӑ. Ака-суха тума Мӑн Элмен ялӗ ҫумӗнчи ҫӗр лаптӑкне суйласа илнӗ. Ку ахальтен мар. Шӑпах унта «Гвардеец» колхоз пулнӑ. Вӑл совет тапхӑрӗнче малта пыракан хуҫалӑх пек палӑрса тӑнӑ. Хальхи ӑрури ачасене пӑхатпӑр та кӑштах тем ҫитмест пуль тесе шутлатпӑр. Мӗн ҫитмест ачасене? Нуша ҫитмест. Нуша пулсассӑн ҫыннӑн урӑхларах шутлама пуҫлать. Нуша пулсассӑн ҫын урӑхларах ӗмӗтленме пуҫлать. Иртинче пӗрне тыр вырӑнне кӑтартса патӑмӑр. Паян эпир суха тӑвас тесе кӑтартрӑмӑр ӗнтӗ. 1930-мӗш ҫулсене шухӑш-ӗмӗтпе таврӑнма ҫав вӑхӑтри ака-суха техники те, хатӗрӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарти трактор историйӗн музейӗ ҫӗнсе илнӗ грант авалхи хурҫӑ ута тата тӑватӑ корпуслӑ ака пуҫне ҫӗнетме май панӑ. Шӑпах вӗсем ака-суха кӑтартӑвӗнче тӗп экспонатсем пулчӗҫ. Пысӑк ӗҫе пуҫличчен чӑвашсем ҫӳлти хӑвата пуҫ тайрӗҫ. Ҫӗр сухаланӑ хыҫҫӑн вӗсем ака тума тытӑнчӗҫ. Пӗлтӗрхи тырран ҫӑкӑр тутлӑ пулчӗ, кӑҫал та ӑнса пултӑр тырри. Ҫирӗм пӗрремӗш ӗмӗрте тракторпа ытларах арсем ӗҫлеҫҫӗ. Ӗлӗкхи вӑхӑтра вара тимӗр ут кабининче хӗрарӑмсене час-часах курма пулнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче салтаксене пулӑшас тесе вӗсем тӗрлӗ яваплӑха хӑйсен аллине илнӗ. Ман анне те ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫак тракторпа ӗҫлесе пӗррехинче ҫавӑн пек ҫӗрле вӑранса каять те пӑхать, такам вӑратнӑ, Турӑ вӑратнӑ пекех пулнӑ пуль ӗнтӗ. Уйра пӗччен, никам та ҫук, никама та, никамран та пулӑшу ыйтма май ҫук. Вот. Каширсем те юнашар ҫӳренӗ, но анчах та вӑл ним хӑрамасӑрах хӑйне ҫирӗппӗн алла илсе ҫак Ҫак трактора темле майла ҫавӑрса, мӑн туса, хытланса, тракторне заводить туса, вот малалла ӗҫлеме тытӑннӑ вӑл. Тыр-пула алӑпа сапни, ӗҫе кӳлӗнни аваллӑхпа хальхи саманана ҫыхӑнтарать, туслӑх кӗперне хывма май парать. Ҫакна истори кӗнекисенче ҫеҫ мар, чунпа та, ӗҫпе те туйма май пурри пысӑк чыс. Та хамӑр паян ҫакӑнта хутшӑннинчен пахи ҫуккӑ та пуль тетӗп, мӗншӗн тесен эпир паян хамӑр алӑпа хамӑр акса куртӑмӑр, хамӑр алӑпа плуга тытса ҫӗре сухаласа куртӑмӑр, лашапа юнашар утса ҫав ӗҫе туса куртӑмӑр. Алӑпа тӑвакан ӗҫ-хӗле халӗ хӑй тӗллӗн куҫса ҫӳрекен техника улӑштарать. Ҫак ырӑлӑх хӑвачӗпе усӑ курнӑ тапхӑрта ӗлӗкхи йӑла-йӗркесене асран кӑларас мар тесе йӗркелӳҫӗсем малашне те тӑрӑшӗҫ. Юлия Адюкова, Николай Семенов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.